Atake kardíaku ka moras fuan mai husi blokeia iha artéria fuan, kauza husi estilu moris ne'ebé la saudavel. Doutora espesialista Herculano Seixas hateten, moras fuan iha variasaun ne'ebé mai husi vazu raan iha fuan, ritmu kardíaku, no mós defisiente no konjénita ne'ebé kauza husi estilus moris ema nian ne'ebé la saudavel. Tuir doutora espesialista husi Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e, atu hadook an husi moras fuan, kada ema tenke kuidadu nia saúde, no muda nia estilu moris, hodi labele konsumu alkoólika, fuma sigarru, no han hahán ne'ebé domina ho mina, no mós hamenus masin, no halo ezersísiu. Tanba atakasaun fuan ne'e mai husi raan ne'ebé blokeia iha artéria fuan, no halo sirkulasaun raan la la'o. Penyakit jantung koroner nia kauza barak liu maka aterosklerosis koronária, ka plaka ateroma ne'ebé forma iha ita-nia artéria koroner, buat ida ne'ebé fó raan ba otot jantung. Wainhira iha plaka ateroma, nia naklees ka iha erozaun, provoka raan fukan sunu metin iha ne'ebá, depois sirkulasaun raan ba fuan ladún la'o di'ak, ne'e mak kauza atake kardíaku. Agora, saida mak kontribui hamosu aterosklerosis koronária? Ne'e mak fatór risku sira ne'ebé la saudavel. Liu fuma, hemu tua, konsumu ai-han ne'ebé la saudavel, inatividade fízika ka la halo prátika ezersísiu ne'ebé ho regulár, tuir standar Organizasaun Mundiál Saúde nian, mínimu 30 minutus loroloron. Maibé wainhira ita la halo ida-ne'e, ita hanaran dehan sedentarizmu ka inatividade fízika. Fatór risku metabóliku sira seluk hanesan raan midar aas, kolesterol aas iha ita-nia raan, tensaun aas, no mós bokur ka obesidade. Aleinde ne'e, doutór Herculano Seixas mós informa, pasiente moras reumatizmu ne'e kauza husi infesaun baktéria Streptococcus mutans ne'ebé afeta ba ema nia kakorok, maibé bele mós iha kulit, no bainhira la halo tratamentu bele hamosu reumatizmu fuan. Nia mosu nu'udar konsekuénsia husi infesaun husi baktéria kakutun ida bolu dehan Streptococcus beta hemolítico grupu A. Nia afeta barak liu iha ita-nia kakorok, garganta, maibé iha menór pursentu mós iha kulit. Wainhira hetan infesaun iha kakorok ho kulit, la halo tratamentu di'ak, 3 to'o 5% husi pasiente sira-ne'e dezenvolve febre reumática. Entaun febre reumática ne'e akontese tanba ita-nia reasaun imunidade kontra antijénu husi baktéria refere, bele afeta ba reasaun inflamatória iha ita-nia fuan. Entaun, posteriormente, halo hamosu moras febre reumática, ne'ebé nia sintomas ne'e barak tebes, sintomas fuan nian, sintomas ruin nian, sintomas saraf nian, kakutak nian, ou sintomas iha kulit nian, maibé iha ne'e ha'u hakarak refere barak liu ba sintomas fuan nian, bele hahú ho kamaan, kuandu iha infesaun, iha problema valvulár ne'ebé sei ki'ik, ka ita-nia válvula fuan nian, kuandu sei ki'ik dala ruma sintomas la iha. Moderadu nia bele hamosu ona sintomas hanesan la'o komesa isboot uitoan, hirus-matan moras, fuan tuku-tuku lais liu. I kuandu ba ona grave, bele hamosu falla kardíaka. Tuir dadus husi Hospital Nasionál Guido Valadares, kada loron Hospital Nasionál rejista pasiente ho moras fuan husi pursentu 60 to'o 80, enkuantu dadus husi Global Observatóriu Organizasaun Mundiál Saúde hatudu, taxa mortalidade krudu iha Timor-Leste reprezenta abitante 100.000 to'o 200.000 mak mate tanba moras fuan. Kauza seluk husi moras fuan mai husi kolesterol aas, tensaun aas, diabetes, ritmu fuan ne'ebé la normál, depresaun, moras artéria koroner, isin bokur no kalan toba la tuir oras. David Gonçalves, Dilma Suzeti, GMN.